spavanje. Ne želim. Ajde, pa zato pa moramo ići. I Sofi, šta je bilo u školi? Ma ništa. Što se desilo, Sofi? Dobila sam 1 iz povijesti. Jo, pa dobro, ajde, pa ispravit ćeš to. On ima jako puno toga. Ajde, dajmo učit. Ali ima jako puno gradiva, nikad to neću uspjeti nadoknaditi. Dođi. Dobar dan! Evo sad sam završila posao pa sam došla. Kakav je bio danas u vrtiću? Lijepo. Pojeli smo, spavali, igrali smo se i sad smo došli ovdje do parkića. Ti si! Kako je tebi bilo danas? Dobro. Si se igrao? Da. Si sve popapao? Da. Dobro, a moramo sad ići doma ručat. Znaš što da si se igrao? Pa nema veze, sutra ćeš doći opet. Ma nemoj plakat, idemo. Mama, Stefano, ručak! Baš sam lašna. Idemo. Gdje mi je moj bašton? Tu je. Tu je. Aj, čekaj. Kakvi mirisi dobri. Šta su nam to pripremili? Odi, Nona, ti tamo sjedni. Kamo ću sjesti ja? Tamo. Tamo? Odi, odi mene, tu. Dobro. O. Šalša. Baš to volim. Kamo je moj čaj? Evo. Hvala. Onda, dobar tek. Dobar tek. Dobar tek. Također. Koji je to